turabaramukije kandi mwebwe mwese mwama muriko murakurikirana ibiganiro vya Inkerebutsi TV tubipfuriza kuroranirwa. Turanasaba wewe wese utaraba umunywanyi wacu kuraba munsi y'iki kiganiro ahanditse sabone canke subscribe uca uhakora uca ubona ahari agakengeri nakone ugakoreko uca ufyonda ahanditse tute canke all kugira ibiganiro byose tuzokwama dushira kuri imbonesha kure yacu ariyo gwanyu bizoje bibashikira byoroshe. Nk'uko muriko murabibona ku masanamu, uyu munsi igenekerezo rya 15 Ruhuhuma umwaka w'2024, abari mu Runani Ruriko Rushira mu Ngiro Umugambi nkuriza baronkeje ingo zishika 240 zo muri Komine ya Mabayi Inkwavu. Kurikirane rero ikiganiro Inkerebutsi TV yagiranye n'ubusanzwe ajejwe igisata co kugwiza umwimbu muri uwo mugambi nkuriza. Turabaramukije Yambo neza. muri amahoro meze neza. Bisaba turashima. Byokunda ko mubanza kwidondora bariko baradukurikirana kuri Inkerebutsi TV. Yego cyane nitwa Elia Kwizera. Nkaba ndi mu Runani Ruriko Rushira mu Ngiro Umugambi nkuriza, nkaba njejwe igisata cyo kugwiza umwimbu. Mbega umugambi nkuriza usanzwe ukora gute? Umugambi nkuriza witaho abana bakiri bato no kubyara ku rugero. Hanyuma ubu turiko dufasha imiryango basanzemwo abana bafise ingwara zo gufungura nabi canke abapfasoni. Rero iyo miryango iruhande yuko bigisha ingene bafungura hariho no kubafasha kugira bagwize umwimbu. Mu kugwiza umwimbu harimo rero ko bakeneye ibitungwa bito bito kubera base n'amikoro matoyi. Muri ivyo rero twaratanze ingurube, turatanga impene, ubu rero tugeze gutanga inkwavu. Ubu munsi aho twari turi ngaha twatanze inkwavu 1200 muri Komine, hama umuryango umwe wese uronka inkwavu 5, hakabamwo imfizi imwe na zine zivyara. Nuko Akenshi ari amashirahamwe canke migambiza kugira ifashe abene gihugu mugabo ugasanga abene gihugu bafise ubumenyi. Mbega mwebwe mwari mwaratangwe kubaha inyigisho canke murafise ukundi kuntu muriko murabitunganya? Yego cyane abo bantu barateguwe baraheza bakigishwa n'aba badusanzwe dukorana bari muri BPI, baratowe muri bagenzi babo kuko ibitungwa bitangwa mu Runani hazogira abokorerwa. Abo bambere rero barahejeje barigishwa. Mbere iruhande yuko twigisha bonyene turaheza turigisha n'amakomite atkurikirana ivyo bikorwa ku mitumba kugira bamenye ingene bubakira urukwavu cyangwa ico gitungo impene canke ingurube bazoba baronse, bamenye ingene bazoyigaburira, bamenye ingene baraba kwikomeye kugira azoyitabarize bayivuze. Ivyo rero baravyize, mbere turaheza turabafana gafishi kugira ngo bazoje bariyibutsa umwe wese yarakaronse. Mbere n'abazokokorerwa baraheza bakakaronka cyo kimwe nabo bazobakurikirana ku musozi. Abo rero nta nkeka z'ubumenyi barateguwe, barigishijwe, barabizi ingene borora. Mugabo abo babaguma hafi, hari hayo makomite, hariho n'abajya bita bagisa bajya bavuza ibitungwa ku misozi, nabone baguma bakurikirana. Hanyuma harabaye n'imiti yiherekeza ya mbere kugira babafashe kumenyereza. Iyo miti barabitanze, mugabo ntumva ntizomara umwanya munini ariko irafasha mu minsi ya mbere. Nuko barateguwe, twizeye ko bazovyorora neza, hama bakabandanya bokoreranira. Urukwavu babaha 5 bakakora 10, bazokorera imiryango 2. Ingurube babaha 1 bakokora 2, impene bokora 1, bikazoca bija mu Runani rero. Mbega bahejeje korera abandi arafise uburenganzira bwo kuyigurisha canke kuyifungura? Arashobora kugurisha cyangwa gafungura mugabo banza kwereka ya komite yo ku mutumba ko ikiraro kidasigaye kiri gusa. Ntidushaka ko baca bakuraho zose baca basubira muri bwa bukene. Ariko zavyaye akagira kuri 20 30 40 inkwavu ashobora kugira iza gufunguye nizo yikenuje akagura ikina kiriye. Mbere bazoshika naho bagura itongo canke bakagura imigambi y'iterambere. Ariko ntiduje indamutahe ntagire ngo ndose zitana gaca zigurisha ngo nahejeje kugira ngo je ndahejeje. Niziwe mugabo ya komite imugumiza kuri ijisho bikorerwa mu Runani rw'iterambere n'abasangira rugendo. Yego. Mbega mu kubatora mwisunga iki kuko hariho nk'abene gihugu twako turabona bamwe basa nk'abidoga ngo je ntibansizemwo byokunda kumubwira bariko barakurikirana Inkerebutsi TV ico mwisunga? Nakware ko umugambi uri gufata mu mugongo imiryango ifise abana canke abapfasoni bafise ingwara zo gufungura nabi. Mugabo urahura umutama afise umwana w'imyaka 40 50 nabo avuga ati nari kuronka.
rero ntivyitangaza yuko ahantu huye bariko baratanga ibintu hagira ati mpa nanje, ariko ingene tubatora tuja ku musozi barigiye kwipimisha ku mavuriro barabatora ko bafise ingwara zo gufungura nabi, hama turavye aho baba amikoro yabo itongo naho bashobora kuri ivyo bazigaburira turatora abambere kugira nabo babanze hama bazokokorera abandi. Urwo rutonde rero tugize ruraheza rukemezwa n'abanyagihugu bose bo kuri uwo musozi akavuga koko ati ubu niwe yotangura turavye abana afise ingene bamerewe n'aba biruhande biwe. Hari umusozi uriko abantu benshi bababaye gusumba abandi, aho haje ibitungwa vyinshi canke imbuto dutanze bakabaha nyinshi, muga bivana n'ingene umuryango wifashe, hanyuma tugaheza tukavyemeza, kibano kikavyemeza ati koko ntabishe uwamerewe nabi bagatangura, nuko tubigenza. Mwavuze ko mwatanze impene, ingurube, uno musi mwaje gutanga inkwavu, mbega kugira uwo mwahaye mumuhe inkwavu canke impene canke ingurube nibo bavyitorera canke muraraba mufate kuri zangendo mwakora mu ngo zabo mukamuna tuyu umuntu akwiye kuronka iki? Urakoze cyane. Hariho bifatira ku kwemera kwabo, nkizi ingurube n'inkwavu hariho abatazitunga bivanye naho basenga, ariko iruhande y'ico turubahiriza ukwemera k'umuntu, benshi babaca baronka impene, ariko nk'impene y'ingurube irasaba ko ufise ahantu urima kugira uyigaburire, ariko n'uto bafise itongo rinini akaba ari ritoya yoshobora gutunga urukwavu kuko biroroshe kurwahirira gogo ni rusaba byinshi. Rero zijya ngendo nazo zirafise ico zimaze, turashobora kumenya ati wafise ahanga n'igitongo giwe ringana gutya ashobora gutunga igitungwa bitamugoye canke ntaco yoshobora. Hama tugaheza agaca iruhande ya kwemera tugarabira no kuvuga mikoro y'ibintongo giwe afise. Hariho abatazi akamaro ko korora, babona abantu borora mugabo ntibigire babona akamaro ko korora, nabaje baroshowe kuronka ibitungwa hariho kubironka uko gusa kagenda ku mugabo atazi by'ukuri ikitungwa gifasha iki, byo kunda ko mutanga uburorero nka 2 3 4 ku bantu baronse ibyo bitungwa canke ku bandi bantu bataramenya akamaro ko korora. Akamaro ko korora ni kanini gose, duhejeje kubivuga aha hejuru aho twavuze ati zigwiriye azozikorako akora umugambi w'iterambere canke arufungura, urumva biraduza amikoro y'umuryango. Zitaranabana nyinshi ziratanga amase nayo akwiza umwimbo uyashize mu itongo, aho yahora ari mari hato ntarime ngo yimbure, ni yatangura gushiramwe amase azokwimbura byinshi, aheza agaburira babana na wa mufasoni bagira amagara meza. Uzi inkwavu dutanze hariho abashakashatsi bavuze ko nayo maganga ashobora kurwanya udukoko canke nayone agafasha mu gutabira. Ivyo byose rero ni ibintu bifasha kugira ngo abantu biteza imbere biciye mu bworozi. Twavuze yuko ubworozi ruzokorwa mu Runani. Urunani nago rutuma abene gihugu babana bakundana bakagenderanira bakagabiranira bagaheza bagakomeza ubumwe n'amahoro. Urumva navyo ni ikindi gihambaye. Ibitungwa rero vyama bifise akamaro, ni vyiza korora, abantu bose bokorora. Ufise hatu korora bike data wanje mugabo ntubure igitungwa mu rugi wawe. Ego mbega uyu mugambi uri gukorerwa ngaha muri Mabayi gusa? Uwo mugambi muri intara ya Cibitoke dukorera mu makomine yose, ku misozi yose, kubera iyo ngwara yo gufungura nabi iri hose. Rero turiko turayikorera hose muri mu ntara ya Cibitoke. Hariho abantu ashobora korora ugasanga korora ntibimuhiriye, mu yandi majambo nta mwimbaronse mu bworozi bwiwe, birapfuye canke bigize yindi ngorane ntizirondotse, mbega umwe yategezwa kuzokokorera bizoca bigenda gute? Aha rero turateza kuraba neza, igitungwa gipfuye kigapfa kiri mu rugo rwa kanaka, bateza kuraba igituma capfuye, ntigipfa ngo bace barengera ko bajye gipfuye kubera ugwangara uwo twagihaye ategeza kukiriha, rwa Runani ruramukurikirana akakiriha, mugabo bishitse bigapfa ku mpanuka uwo nawe acaja mu bokorerwa ntaba ari we, mugabo duteza kubona neza yuko uwo muntu atagwangara yabishizemo kugira igitungwa gipfe, nuko biteza kugenda. Iyo ari nk'iyo ntungwa canke ingurube irashobora gupfa ikuze, bagashobora kuyipfuza iyo bahwita gwaye ikintu cyo kwanukira abantu, iyo bayigurishije amahera arashobora kuvamwo ntoya igasubira kaja mu Runani. Rero nuko bigenda.
Bakunzi ba Inkerebutsi TV nkuko tuma twebabwiye murazi ko twa dusanzwe turi Mabayi Media TV ako duheruka guhindura izina tuyita Inkerebutsi TV kubera info twababwiye zihindagurika hajya makomine canke y'intara aco jana tumye natwe duhindura izina rero utaragira sabone cyangwa subscribe iraba munsi iki kiganiro ucufyo ndantse sabone cyangwa subscribe uheje kwafyonda ucubana agakenge ugakorako uheje guhakorako ucubana ndantse tute canke naho ncwakora kugira ibiganiro byacu bizokoma dusha kuri Inkerebutsi TV bizokoma gushikira byoroze mbeganya kuba harabo mwamufise motera kama urakoze cyane uwo mugambi ni umugambi wa leta uje gukorerwa ngaha mu Komine ya Mabayi mu ntara ya Cibitoki abo bana bafise ingwara zo gufungura nabi nabo Burundi uwo mugambi wawise nkuriza kuko batubariye ati abo uvyaye nkuriza ico kibondo twe tuvyarira Burundi imiryango yose tuyitera kama bavyara abo bashobora kurera abo bashobora kufungurira neza bagakura bafise amagara meza bakiga bakazoteza imbere igihugu ntituvyara asubiza inyuma igihugu tuvyara abateza imbere igihugu nabo no kuvyara bake beza dushobora kugaburira bagakurana amagara meza bakazogira ubwenge n'ubukerebutsi bwo guteza imbere igihugu murakoze ndeka twakengurukire cyane kuri umwe mushoboye kuturonsa namwe mwakoze cyane nyuma yo kuganira n'uyo mubahwa Inkerebutsi TV yegereye bamwe mu baronkejwe inkwavu amahoro mama amahoro meze neza yego mese bakwitangwa iki Meriana zoshimana Bizocimana Meriana usanzwe uvuka kwa mutumba Rushira mutumba wa Rushira none ko tukubona ngaha nagakwavu waje mu biki baje muri kibondo muri kibondo nibo bazana izo nkwavu yego none wajye kuzimaza iki ngiye kuzorora ntawo kakugurira oya kubera iki nangiye korora ndaba kazoza kabana ni giki ushobora kubwira aba bantu babazana izo nkwavu ndabashimiye yuko bodo bagiye kudufata mu nda bazokwame bamanuye umutima wo kudukurikirana uko dufisha ubugwayi gufungura nabi none nka wewe uko mbona baguha ukavungaye bampaye ukwavuga cyane ubwo ukwavu utangiye kumaza iki ngiye kubworora uzobworora waramaze kubwubakira narabwubakiye ndizaba nyinshi zozimaze iki nzokorera abandi abacarose nabo baronka hama wewe uzoguma wokorera abandi gusa nta kindi nakaye kamaro ko korora ukwavu zigwiriye uragura kwikoraho ukagafungurira umuryango abana bakamererwa neza umwavu nawo tugateza ibitegwa kugira ngo tuzorime turonke icyo tugaburira abantu turagushimiye cyane yego cyane amahoro mzee yego amahoro urameze neza yego cyane rwose amakuru yawe amakuru ni meza bakwitangwa iki nitwa Bimenyimana Bimenyimana usanzwe uvuka kwa mutumba ku mutumba wa Kabere ya Kabere mutumba wa Kabere ni ko tukubona ni bukwavu ngaha uvuye ngaha nyene ku Komine aha muri Nkuriza nibo babazana izo nkwavu yego me bagwaha inkwavu zingahe wewe inkwavu zitanu zose ndakugurire rumwe aya ngiye kuzimaza iki none kutagurisha ngiye kuzorora yego ni uzororoka uzoca uzimaza iki ncocanga ntanyigaburira ko abandi uzoha ko abandi zisigaye nawe uzimaza iki zisigaye zikume ngaho ndazoroye n'ubundi nzoguma woroye gusa uzirabaraba nta kamaro nakaye ko korora inkwavu akamaro zigwiriye uratanga kugira ubuhereze kw'abandi ni gutanga gusa ugiye korora kugeza uzotanga uhereza abandi gusa nta kindi kintu ziba zikumariye umwavu urateza uduharage ukimbura neza kubera iyo fumbire asha mbere indimo zigashisha sana urakoze cyane amahoro nawe mama amahoro meze neza bakwitanga iki Saba Jacqueline nawe tubona ufise urukwavu nuko kwavugiye kumaza iki ga Jacqueline ngiye kugorora nizororoka zoshize imaze iki zohereza abana zisigaye nazo ndazirondore nyene ndonka kavu ntera ibiharage ntera ibigori nika nzobimaza akanyama koko nta kuzoza ufungura akanyama ninagakenera nzokarya nyene none zagwiriye mbano kamazi yego urakoze cyane nawe utagushimiye
reka tubashimire cyane mwebwe mwese mwadukurikiranye, hakaba hariho ubutaragira subscribe yoca bikora kubona bamenyesha ko vuba tugiye gushirako ibiganiro byinshi cyane by'ukuntu borora inkwavu. Mubandanye mudukurikirana rero munaraba n'ibindi biganiro twasize ku bwa mbere, ahasigaye naho butaha. Bye bye.